Saib hmoov rau rau tus tsiaj lub xyoo yug uas yuav tau ceev faj yus txoj kev hlub nyob rau lub 4 hlis ntuj xyoo 2025 no tias, tsam yus txoj kev hlub ho yuav muaj teeb meem, ho yuav muaj kev sib cav sib ceg tsis sib haum xeeb nyob rau lub 4 hlis ntuj xyoo 2025 no. Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv, txog rau ib tsoom kwv tij nkauj muam yawm yij, tus hlob tus yau sawv daws nyob rau hnub no. Nyob rau hnub no, kuv Tshaj Koob Xyooj kuj yuav rov qab los mus saib koob saib hmoov rau cov niam cov txiv, lossis cov kwv cov tij thiab cov nkauj cov muam sawv daws dua. Tshwj xeeb lawm no ces hnub no kuv ho yuav los mus saib koob saib hmoov rau cov neeg yug nyob rau liab lub xyoo thiab cov neeg yug nyob rau nab lub xyoo, nrog rau qaib lub xyoo thiab zaj lub xyoo, ntxiv rau nas lub xyoo thiab nyuj lub xyoo. Rau tus tsiaj lub xyoo yug no yuav tau ceev faj yus txoj kev hlub. Tshwj xeeb kuj yog cov hais tias yuav muaj hnub nyoog uas muaj tus hlub muaj txij muaj nkawm, los yog hais tias muaj poj muaj sev los yog ua pog ua yawg rau tej me tub me nyuam tej xeeb leej xeeb ntxwv lawm, los yus kuj yuav tau ceev faj yus txoj kev hlub tsam ho lam muaj qhov hais tias muaj teeb meem thiab muaj kev tsis sib haum xeeb nyob rau lub sij hawm los yog lub caij nyoog nyob rau lub 4 hlis ntuj xyoo 2025 no thiab. Vim rau qhov muab pheeb muab ntsuas raws li peb kev saib koob saib hmoov raws li txuj ci looj mem uas ib txwm lub ntuj tau rhawv muaj tseg thiab lub teb tau tsim muaj cia los mus no ces peb kuj tau muab ntsuas pom tau hais tias muaj ntau tsav ntau yam uas cov neeg yug nyob rau rau tus tsiaj lub xyoo yug no yuav muaj qhov uas yuav tau xyuam xim thiab ceev faj dua qub tuaj. Ces ua li hais kuj thov caw ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom kwv tij nkauj muam yawm yij tus hlob tus yau sawv daws ho mus nrog mloog los yog soj qab taug lwm mloog seb peb ho yuav muab piav muab saib mus tau li cas rau ib tsoom niam tsoom txiv nrog ib tsoom kwv tij nkauj muam yawm yij tus hlob tus yau sawv daws ho tau mloog rau lub caij lub nyoog. Ces ua li hais ua ntej thaum peb yuav mus mloog txog zaj no los yog tham txog rau zaj no no los kuj vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws kuj ho yuav pab nias ib leeg ib like ib share los yog hais tias yuav pab nias tiv tas thiab nias subscribe pub rau peb tshooj YouTube ntawm no. Es txhawm rau qhov thaum peb muaj zaj tshiab rov qab los mus tham los mus tso no los YouTube thiaj yog thawj tug uas muab xub muab xa rau nej yog thawj tug tau hnov thiab tau pom tau mloog peb cov video ua ntej. Ces txhawm rau qhov tsis pub kom nkim lub sij hawm es thov caw sawv daws ho mus mloog txuas ntxiv xws li tom ntej no. Ces muab pheeb raws li txuj ci saib koob hmoov ntawm peb los kuj xws ib yam li hais tias txuj ci looj mem uas ib txwm lub ntuj tau rhawv muaj tseg thiab lub teb tau tsim muaj cia. Ces peb kev ua neej nyob no, yus txoj koob txoj hmoo nws yuav khiav raws nraim li keeb kwm, thiab lub ntuj rhawv muaj tseg lub teb tau tsim muaj cia los no los ib puas tsav yam nws yeej yuav khiav raws kab raws kev. Ces yog cov paub ntsuas ces sawv daws yuav ntsuas tau hais tias qhov yuav zoo thiab tsis zoo ces yuav pom ua ntej lawm. Tiam sis yog hais tias tus tsis paub ntsuas no ces tav twg los yus kuj tsis paub hais tias yus txoj koob txoj hmoo zoo li cas. Ces muab pheeb muab ntsuas raws li peb txuj ci saib koob hmoov los yog txuj ci looj mem tau ntsuas pom ntsuas paub no ces nyob rau lub 4 hlis ntuj xyoo 2025 no, cov neeg yug nyob rau rau tus tsiaj lub xyoo yug, suav txij cov neeg yug nyob rau liab lub xyoo, nrog rau nab lub xyoo, qaib lub xyoo thiab zaj lub xyoo, nas lub xyoo nrog rau nyuj lub xyoo. Rau tus tsiaj lub xyoo yug no yuav tau ceev faj yus txoj kev hlub. Yog cov hais tias yus nyuam qhuav muaj tus hlub uas yog cov hluas, ces sawv daws yuav tau ceev faj yus txoj kev hlub, tsam ho lam muaj teeb meem tsis sib haum xeeb nrog yus tus hlub los yog yus tus hluas nkauj hluas nraug uas sib sib swm lawm. Ces yuav tau ceev faj tsam nyob rau lub caij nyoog los yog nyob rau lub 4 hlis ntuj no, muaj qhov yus tus hlub thiab yus no ho yuav hais lus tsis sib to taub, hais lus tsis sib nkag siab ces yuav muaj kev sib cav sib ceg thiab yuav muaj kev sib dub muag nyob rau lub sij hawm no. Es yog hais tias yus muaj ib tug hluas nkauj swm swm lawm no los yus kuj yuav tau ua tib zoo hais lus rau nws tsam nyob rau lub caij nyoog no nws ho lam xav tsis zoo rau yus los yog lam muab yus ntaus nqi rau ib kem twg, hais tias yus ho mus muaj tus tshiab los yog hais tias mus muaj dua lwm tus lawm. Ces qhov no yuav tau sib tham kom sib nkag siab, sib hais kom sib nkag siab. Yog cov muaj tus hlub no ces yuav tau hais kom yus tus hlub nkag siab tau taub. Ho yog cov muaj hluas nraug no los yus kuj tsis zoo mus tham lwm leej lwm tus rau nws pom, thiab yus kuj tsis zoo ua siab dub los yog ua siab phem rau nws. Vim rau qhov hais tias muab pheeb raws li txoj koob hmoov kev hlub ntawm cov yug nyob rau rau tus tsiaj lub xyoo yug no, tsis hais tus tub los yog tus ntxhais, tsis hais tus phooj tus ywg los yog cov nkauj cov muam sawv daws, yog hais tias yus yug nyob rau rau tus tsiaj lub xyoo yug no no ces yuav tau ceev faj yus txoj kev hlub, tsam muaj qhov hais lus tsis sib to taub, muaj qhov hais lus tsis sib haum, ces ho ua rau yus txoj kev hlub no ho yuav tu mus rau lub caij lub nyoog los yog nyob rau lub plaub hlis ntuj no thiab. Ces qhov no kuj yog hais tias cov uas tsis tau muaj txij muaj nkawm los yog cov tseem yog tub hluas ntxhais hluas, ces yuav tau ceev faj qee yam uas zoo li no, thiaj tsis muaj qee qho li no tshwm sim rau yus tus hlub los yog hais tias tshwm sim rau yus tus hluas nkauj hluas nraug li cas tej, thiab yus khub nkauj nraug ntawd thiaj li yuav tsis muaj kev sib cov nyom, kev sib nkag siab yuam kev li cas tej. Ces nyob rau lub hli no yog ib lub hli tias muaj cov koob hmoov tsis zoo los mus cov nyom yus txoj koob txoj hmoo, ces yuav tau tib zoo siab ntev thiab yuav tsum tau tswj lub siab kom tus, tsis txhob ntxeev siab rau ib tug. Qee qho li no thiaj tsis muaj kev cov nyom hais txog txoj kev hlub, hais txog txoj kev sib tso li cas tej. Ces dhau li ntawd lawm no los cov uas yus muaj txij muaj nkawm los yog cov nrab neej lawm, ces yuav tau ceev faj yus khub txij nkawm tsam muaj kev hlub muaj teeb meem nyob rau lub sij hawm no tib yam nkaus. Kev hlub muaj teeb meem no ces ceev faj tsam hais tias yus tus poj niam los yog yus tus txiv, tsam ho lam muaj qhov qhia tau hais tias muaj ib tug uas yus cov kwv tij neej tsa ho lam hais tias npuj tswg rau ntsia, kom nws ua siab phem rau yus los yog hais tias kom nws ntxeev siab ntawm yus mus. Ces qhov no nws qhia tau hais tias nyob rau lub hli no cov yug nyob tau rau tus tsiaj lub xyoo yug, yuav muaj qhov qhia tau hais tias tsam yus tus hlub lam muaj lwm tus ntxeev siab, los yog npuj tswg rau ntsia kom nws ntxeev siab ntawm yus mus. Ces qee qhov li no nws kuj yuav muaj tshwm sim rau cov yug nyob rau rau tus tsiaj lub xyoo yug no. Es yog hais tias yus muaj txij muaj nkawm los yog hais tias muaj poj muaj sev muaj txiv lawm no los, yuav tib zoo saib hais tias seb lub sij hawm no puas muaj qee yam dab tsi uas los mus sib cov nyom rau yus txoj kev txij kev nkawm txoj kev niam txiv li cas tej. Vim rau qhov muab ntsuas raws li koob hmoov no ces nyob rau lub sij hawm no muaj ntsis nyiam yuav yuam kev me ntsis suav txij li ntawm yav nrab hli ntawm lub peb hlis no mus tag nrho rau lub plaub hlis, ces nws yuav muaj qee yam xwm txheej qee yam teeb meem no tshwm sim rau rau tus tsiaj lub xyoo yug. Hais txog yus txoj kev hlub no ces muaj qee yam yuav los mus cov nyom, muaj qee qhov lwm leej lwm tus yuav npuj tswg rau ntsia rau yus tus hlub, los yog yus tus txij tus nkawm, los yog yus tus poj niam tus txiv ntawd, ces nws muaj qee qhov yuav cuam tshuam rau qhov hais tias lwm tus npuj tswg rau ntsia rau, kom nws ntxeev siab los yog hais tias ncaim ntawm yus mus. Ces qee qhov li no kuj yuav muaj tshwm sim rau cov yug nyob rau rau tus tsiaj lub xyoo yug no thiab. Dhau li ntawd lawm no los yuav tau ceev faj kev sib cav sib ceg los yog kev hais lus nyob rau lub sij hawm no. Vim rau qhov lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm uas yeeb chiv nqis los mus sau se no ces yuav tau rub siab ntev kam tiag, tsis zoo hais qee lo lus uas tsis zoo mloog, thiab kuj tsis zoo hais ntsw ib tug mob mob. Vim rau qhov nyob rau lub caij lub nyoog no yog hais tias yus hais lus tsis zoo, los yog hais tias yus hais lus nchav rau ib tug, thiab hais lus ntsw rau ib tug xwb no ces muaj ntsis nyiam yuav muaj teeb meem, muaj ntsis nyiam yuav muaj kev sib cav sib ceg los yog hais tias tsis sib to taub, ces yuav hais tias tsis sib haum xeeb, muaj kev sib cav sib ceg loj thiab kuj yuav mus txog neej txog tsav los kuj muaj. Dhau li ntawd no los yus kuj yuav tau ceev faj qee yam xws li hais tias kev ua qav ua num, ua hauj lwm nyob rau hauv vaj hauv tsev los yog kev khwv nyiaj li cas tej no los ob leeg yuav tau sib pab nroos ua nyob rau lub sij hawm no. Vim rau qhov hais tias nyob rau lub caij nyoog li no no ces yeeb chiv nce siab ho yaj chiv poob qis, ces ib puas tsav yam nws yuav sib hloov pauv thiab yuav ua rau ib tug siab kub siab luv dua. Ces kev ua hauj lwm ua qav ua num no los ob leeg yuav tau sib pab ua, es thiaj tsis muaj qee yam li no sib cuam tshuam, los yog hais tias tsis muaj kev sib cav sib ceg rau qee yam kev ua hauj lwm ua qav ua num, vim qee qhov uas tsis sib pab, thiab ua dab tsi los yuav tau saib xyuas saib nraim, thiaj tsis muaj qhov yuam kev li cas tej nyob rau lub sij hawm no. Ces qhov no kuj yog cov nrab neej, ho dhau li ntawd lawm no los cov uas yus muaj hnub nyoog, yus ho rais los ua niam ua txiv los yog ua pog ua yawg rau tej me tub me nyuam lawm no los yus kuj tau ceev faj yuav tau xyuam xim tib yam nkaus. Nyob rau lub sij hawm no tej thaum ib tug ho yuav hais lus siab ib tug, los yog tej thaum ib tug ho yuav tsis txawj coj tsis txawj hais, ces yuav ua rau qee leej qee tus los yog tus txij tus nkawm ntawd nws ho mloog tsis tau yus cov lus hais, thiab nws ho siab ntev tsis tau, ces yuav muaj kev sib cav sib ceg nyob rau thaum laus no los kuj muaj. Ces nyob rau lub plaub hlis ntuj xyoo 2025 no, nyob rau lub xyoo no muab xam tau hais tias rau tus tsiaj lub xyoo yug uas li qhov peb tau muab piav thiab li qhov peb tau muab tham tag mus no, ces muaj ntsis nyiam yuav muaj teeb meem. Thiab kev muaj teeb meem hais txog sab kev hlub no, nws tsis yog hais tias los ntawm txoj kev hais lus tsis sib haum xeeb tsis sib nkag siab no xwb, nws yuav muaj ntau ntau sab seem uas cuam tshuam los rau yus txoj kev hlub kom muaj teeb meem. Qee yam no ces kuj yog kev khwv noj khwv haus tsis cuag ncua, ces kuj yuav muaj teeb meem los ntawm kev khwv noj khwv haus. Qee yam no ces kuj yog nyiaj txiag tsis txaus, ces yuav muaj kev muaj teeb meem. Thiab qee yam no ces kuj yog lwm tus haub ntxias yus txoj kev hlub, los yog yus tus txij tus nkawm npuj tswg rau ntsia kom nws ntxeev siab ntawm yus mus. Thiab qee zaum no ces kuj yog cov chiv khiav raws hli li no, nws ho hnyav nyob rau lub sij hawm no ces yus tus txij tus nkawm nws kuj yuav tsis nkag siab yus, ces nws kuj yuav rais ib tug neeg siab luv siab kub npau taws thiab cem tau, ces qhov no kuj yuav ua rau yus muaj teeb meem hais txog yus txoj kev hlub. Ces ntawm cov kev hlub uas yug nyob rau rau tus tsiaj lub xyoo yug no, yus mam saib xyuas yus txoj kev hlub, saib nraim rau qee qhov li no thiaj li tsis tshwm sim rau peb cov niam cov txiv, los yog rau cov kwv cov tij cov nkauj cov muam thiab cov niam tij tij laug sawv daws. Es qee qhov li no hais txog phab kev hlub ntawm cov uas yug nyob rau rau tus tsiaj lub xyoo yug no, thaum nws muaj cov koob cov hmoov los li no, nyob ntsuas raws li ntawm cov caij nyoog yeeb ceev nqis los sau se, ces nws yuav muaj qhov hais tias hnyav dua li txhua zaus. Yog hais tias yus txoj kev hlub nws poob rau ntu hais tias tsis zoo, tiam sis tseem poob rau ntu yaj chiv, ces nws kuj tseem txhais tau hais tias tseem muaj qhov zoo. Tiam sis yog yus txoj kev hlub nws poob rau ntu yeeb chiv li no, nws ces txhais tau hais tias nws hnyav li ob npaug. Ces qhia tau hais tias koob hmoov pem ntuj muab los ib npaug, tiam sis koob hmoov yeeb chiv ho los ntxiv rau ib npaug thiab. Ces txhais tau hais tias nyob rau zaum no cov koob hmoov li no nws yuav hnyav dua qub. Yog cov tsis muaj tus hlub no los yus yuav nrhiav tau tus hlub los kuj yuav muaj teeb meem tib yam nkaus. Ho cov twb muaj tus hlub lawm no los nyob rau lub sij hawm no tej thaum kuj yuav sib faib, nyias kuj ho yuav mus nyias los yog sib tso nyias yuav mus nyias li ntawd los kuj muaj. Tej khub niam txiv uas yuav muaj txij muaj nkawm, muaj poj laj tub se huv si lawm, muaj me tub me nyuam loj hlob tag lawm no los, poob rau lub sij hawm no tej thaum kuj yuav muaj qhov nyias sib nrug nyias yuav mus nyias, vim txoj kev lub sij hawm no yog ib lub sij hawm yus txoj kev hlub tsuag mus lawm, los yog txoj kev hlub no rais ua yeeb ncuab lawm. Ces qhia tau hais tias nyob rau lub sij hawm no yus yuav rhuav siab, yus yuav ntxhov siab rau yus txoj kev hlub, txoj kev hlub yuav muaj teeb meem, yuav muaj kev sib cav sib ceg, hais zaj twg los tsis sib tau taub thiab hais zaj twg los tsis sib nkag siab. Ces qhov no yuav rais ua kev hlub yeeb ncuab los yog hais tias rais ua kev hlub muaj teeb meem, rais ua kev hlub tsuag thiab rais ua kev hlub tsis zoo. Ces qhov no cov uas yug nyob rau rau tus tsiaj lub xyoo yug no yuav tau ceev faj, yuav tau los mob siab rau yus txoj kev hlub nyob rau lub sij hawm no. Txawm hais tias lwm yam yuav dhau tag mus lawm no los tshuav yus txoj kev hlub tseem yuav muaj teeb meem. Ces yus kuj yuav tau tsim kho los yog nrhiav kev pab kev cawm rau yus txoj kev hlub kom nws ho zoo tuaj. Ces hais txog kev pab kev cawm los yog kev kho rau phab kev hlub no ces nws kuj yuav muaj ntau sab ntau seem kho. Kuj tsis tau txhais hais tias yus kho nraum no ces txawm sim yuav zoo lawm. Tiam sis yog koob hmoov muab pem ntuj los los yog pheeb raws li keeb kwm no ces yus yuav tau kho raws li koob li hmoov, qhov no thiaj yuav muaj qhov pab tau yus txoj kev hlub, kom txhob muaj kev sib cav sib ceg los txhob muaj kev sib cais, txhob muaj kev hais tias yus txoj kev hlub ntawd rais ua yeeb ncuab, rais ua kev sib ntxub li cas tej. Ces yuav tau kho raws yus cov koob cov hmoov, vim rau qhov hais tias pheeb raws li cov chiv los yog txoj koob hmoov ntawm yus no ces nyob rau lub sij hawm no nws muaj qhov los cuam tshuam qhia tau hais tias muaj cov koob hmoov tsis zoo los mus cuam tshuam rau yus lub neej lawm. Ces yus zoo mus nrhiav qee yam khoom coj los pab pov hwm los yog pab kho rau. Yog cov yus ib txwm ho ntseeg neeb ntseeg yaig no los yus kuj mus ua neeb ua yaig kho rau. Yog muaj cov neeb yaig uas kho rau sab kev hlub, lossis yog hais tias yus txawj txuj txawj ci ib yam li tej poj coj noj yawm coj ua, los yog qub kab li kev cai no los yus kuj mus ua li ntawd rau kom muaj qhov pab tau rau. Ho yog cov yus ho ntseeg Vajtswv no los kuj mus thov Vajtswv rau kom yus txoj kev hlub yuav nyob ruaj nrees thiab nyob ruaj li zeb khov li tsua. Ho yog cov hais tias yus ho ntseeg hauj sam no los yus kuj mus thov hauj sam kom pab txhawb yus txoj koob hmoov kev hlub kom nws nyob ruaj ruaj tus tus thiab khov zoo li qub. Ho yog cov hais tias yus ho tias xav siv qee yam khoom coj mus pab txhawb koob txhawb hmoov rau sab nruab yeeb uas sab yus qhov muag ntsia tsis pom kom nws ho zoo tuaj no los yus kuj zoo mus nrhiav qee yam khoom txhawb koob txhawb hmoov xws li ib nkawm os sib hlub los kuj tau, los yog ib nkawm noog sib hlub thiab ib nkawm qaib sib hlub, yam uas nws muaj ib khub kom nws tias zoo zoo nkauj. Ces yus kuj zoo muaj coj los txhawb koob txhawb hmoov rau hauv vaj hauv tsev kom yus ib khub niam txiv ib khub txij nkawm ntawd kom txhob muaj kev hais tias tsis sib to taub, txhob muaj kev sib cais, txhob muaj kev sib nrug. Txawm ua li cas no los kom khub txij nkawm ntawd muaj kev sib hlub no ces yus kuj phim mus siv li ib nkawm os los yog ib nkawm noog sib hlub coj los mus pab txhawb yus txoj koob hmoov kev hlub kom nws nyob ruaj li zeb khov li tsua thiab nyob tus yees mus ib txhiab ib txhis. Niam tsis nrug txiv, txiv tsis nrug niam thiab kuj tsis muaj hnub yuav sib ncaim mus. Ces yus kuj phim mus siv li ib nkawm noog ntawd coj los mus txhawb koob txhawb hmoov kev hlub kom yus ua lub neej mus lawm no los txhob muaj kev sib cav sib ceg, thiab tej chiv pem ntuj pem teb yuav los hnyav npaum li cas no los kom txhob muab yus haub mus ntxias los yog txhob muab yus yuam mus rau qhov tsis zoo, txhob muab yus yuam rau qhov sib cais sib tso li no, ces nws kuj yuav muaj qhov pab tau thiab pov hwm tau. Ces cov yus ho nyiam tsum txog khoom txhawb koob hmoov no los kuj zoo mus yos, thiab yus kuj zoo mus nrhiav qee yam li no coj los txhawb koob txhawb hmoov rau yus txoj kev hlub, kom nws muaj qhov tshiab khiv thiab zoo qab zib tas ib sim neej rau yus. Ces nws kuj muaj qee yam khoom uas los txhawb koob txhawb hmoov tau li no. Yog tus twg yus ho nyiam tsum ntshaw raug xav tau coj mus pab qee qhov uas zoo li no no los, yus kuj zoo muaj coj mus txhawb koob hmoov kev hlub rau yus txoj kev hlub, kom nws nyob zoo zoo thiab nyob tus tus. Ces qee kem li no kuj yog hais tias txhawb koob txhawb hmoov rau kev hlub. Ho dhau li ntawm qee kem loj no lawm no los yus kuj zoo mus tos lawv ib tug kab nqos vias. Kab nqos vias yus mus yuav qhov twg los kuj tau, tsuav kom hais tias yus mus yuav lawv muaj chaw sam chiv rau chiv, thiab kom yus mus tos tau lawm los kom muaj qhov txhawb koob txhawb hmoov rau yus txoj kev hlub tiag tiag. Tsis tas li ntawd, kab nqos vias kuj yog ib tug uas plhis tau chiv thiab pauv cov chiv uas tsis zoo tawm hauv yus lub neej mus, kom yus muaj tus yeeb yam los yog hais tias muaj qhov ntxim hlub ntxim nyiam, los yog muaj xab nem ib yam li lus Nplog hais, txawm tsis zoo nkauj no los kom muaj qhov ntxim hlub ntxim nyiam, thiab lawv pom yus lawm no los muaj qhov lawv hmov tshua nco txog yus, thiab huab hwm yus tas li ib leej muam, los yog tas li ib tug hlub rau lawv, tas li lawv tus poj niam, tus txij tus nkawm, los yog tus txiv tiag tiag rau lawv. Ces nws yuav muaj qhov txhawb kom yus muaj qhov zoo zuj zus thiab nyob rau hauv lawv lub zais muag. Ces yog hais tias yus ho nyiam tsum los kuj zoo mus tos li ib tug kab nqos vias coj los txhawb koob txhawb hmoov kom yus muaj qhov ntxim hlub ntxim nyiam, thiab txhob muaj neeg ntxub ntxaug txog yus, pauv kev xav, pauv kev hais tias lawv qhov kev xav phem rau yus lawm no los muab pauv kom lawv muaj qhov zoo tuaj, pauv ntawm qhov lawv tsis nyiam yus no los kom muaj qhov nyiam tuaj. Ces qhov no kab nqos vias kuj yuav pab tau rau yus kom zoo thiab tshiab tas li. Ces yog hais tias yus ho nyiam tsum no los kuj zoo mus tos li tus kab nqos vias coj los mus txhawb koob txhawb hmoov rau phab kev hlub. Kuj tsis tau txhais hais tias nws yuav pab zaum no ces txawm sis tag li no mus lawm. Yog thaum twg yus tseem khaws tseem txuag tus kab no los yog tus kab nqos vias no ces txhais tau hais tias nws yuav pab yus mus ib txhis ib txhis kom muaj kev hlub puv npo rau yus. Thiab thaum twg uas yus tseem coj kev zoo, yus tsis lim hiam tsis ua phem no ces tus kab nqos vias ntawd yuav txhawb yus mus tag yus tiam neej. Ces qhia tau hais tias yog yus tseem khaws tseem txuag tus kab nqos vias tav twg thaum twg uas yus tseem txuag no ces yam khoom ntawd nws tseem nyob, ces nws lub zog nws yuav pab yus mus ib sim neej txog hnub uas tsis muaj yus. Ces yog hais tias leej twg ho nyiam tsum no los kuj zoo mus tos li tus kab nqos vias coj los mus txhawb koob txhawb hmoov kev hlub rau yus los kuj yeej txhawb tau tib yam nkaus thiab. Txhawb kom yus txoj kev hlub no txhob muaj kev sib cav sib ceg, txhob muaj txoj kev hais tias sib to taub yuam kev li cas tej. Ces yog hais tias yus ho nyiam tsum hais txog qee yam khoom txhawb koob txhawb hmoov li no no los, yus kuj zoo mus yos nrhiav coj los mus pab txhawb koob txhawb hmoov rau yus txoj kev hlub, kom nws ho muaj qhov zoo thiab qab zib los yog hais tias ua lub neej mus lawm kom sib hlub ruaj khov mus ib txhiab ib txhis. Ces yus kuj zoo mus nrhiav qee yam khoom li qhov peb tau muab piav, li qhov peb tau muab tham tag mus no, nws yuav muaj qhov txhawb thiab pab tau. Yog yus ho nyiam tsum no los kuj mus yos yuav tom tej kiab khw tab laj. Ho yog hais tias sawv daws ho tsis paub mus yos no los kuj sau ntaub sau ntawv rau peb tus xov tooj 51615289. Peb kuj muaj tso los yog hais tias muaj muab mus pab txhawb koob txhawb hmoov rau sawv daws tib yam nkaus. Es yog tus yus ho nyiam tsum ntshaw raug no los kuj sau ntaub sau ntawv li. Ho yog tus yus ho xav hais tias tsis nyiam tsum tsis ntshaw raug, es mus ua raws li yus yam thiab ua raws li yus nyiam no los kuj tau. Ho muaj ib co yog ho yus xav hais tias qee yam no ntshe yuav tsis muaj tseeb no los kuj tos seb ho puas muaj qee yam li no tshwm sim rau yus. Ces yog hais tias nws muaj qee yam no tshwm sim rau yus, yus ua kawg yus txuj yus ci los pab tsis tau no los yus kuj mam li mus nrhiav qee yam khoom li no coj los mus txhawb koob txhawb hmoov rau yus txoj kev hlub. Ho yog yus ho xav hais tias qee yam no tsis tas siv los kuj tau no los kuj nyob txij li ntawm yus. Ces peb kev ua neej nyob nyias yuav nyiam yus ib yam, thiab nyias kuj yuav xaiv nyias ib yam los mus txhawb nyias. Ces yus mam li mus ntsuas seb yus txoj kev hlub muaj teeb meem yam twg ces yus mus kho yam ntawd rau, thiab seb yus ho kho puas tau dawm puas tau, yog yus dawm tsis poob no los yus mam mus nrhiav kev pab kev kho rau. Ces nyob rau rau tus tsiaj lub xyoo yug uas yuav muaj teeb meem kev hlub nyob rau lub 4 hlis ntuj xyoo 2025 no no ces kuv Tshaj Koob Xyooj kuj muab saib muab tham los mus tso tseg li no xwb. Es thaum kawg no kuj muaj lus ua tsaug ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tij nkauj muam yawm yij txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias rau tus tsiaj lub xyoo yug no yuav zam dhau lub 4 hlis no, tsis muaj ib khub txij nkawm thiab tsis muaj ib khub nkauj nraug twg yuav sib tso sib ncaim sib nrug, vim hais tias cov chiv no los mus raug thiab niam nyav. Ces thov kom txhua leej txhua tus tsuas hla dhau thiab zam dhau qee yam li no mus. Es thaum kawg no thov kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li mus sib ntsib dua.